Lexio libri et secielis profentem. Ec dicit Dominus Deus, dixistis non est equa via Domini. Audite ergo Domus Israel, num quid via mea non est equa, et non magis vie vestre prave sunt. Cum enim averterit se justus a justitia sua, et fecerit iniquitatem, morietur. In injustitia quam operatus est, morietur. Et cum averterit se impius ab impietate sua, quam operatus est, et fecerit judicium et justitiam, ipse animam suam vivificambi. Considerans enim et avertens ab omnibus iniquitatibus suis quas operatus est, vita vivet, non morientur. Verbum Domini, Deo gratias.